Jadi peue kheun lé Syekh peue nan meunoe? Mustafa. Syekh Mustafa. Peue kheun lé beliau, dan tidak boleh tidak, hai orang-orang yang menuntut jalan yang menyampaikan kepada makrifah. Hanjeuet han, ureuëng-ureuëng nyang teungoh menuntut ataupun menuju kepada jalan yang makrifah kepada Allah, itu tidak boleh tidak untuk menyucikan nafsunya, menyucikan hatinya daripada segala sifat-sifat yang buruk, daripada segala peukateun-peukateun ataupun buet-buet yang buruk, dan melawan akan nafsunya itu. Hanjeuet han. Nyan ban. Hanjeuet han bagi ureuëng-ureuëng nyang teungoh menuju ataupun ingin makrifah kepada Allah. Nyan ban. Dan perangai ia dengan segala sifat yang kebajikan dan segala perangai yang kepujian, dan tiada memada ia riadah. Makna riadah menyucikan hati bunoe. Tidak memada menyucikan hati itu dengan semata-mata mensedikitkan makan dan mensedikitkan minum. Nyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam nyoe sambungan masalah bab cara menyucikan ataupun kaifiat menyucikan akan nafsu amarah dan kaifiat ataupun cara memerangi nafsu amarah. Mantong sambungan daripada bab nyan. Jumaat ka likot ka lheueh tapeugah padum-padum boh masalah mengenai cara-cara taprang akan nafsu amarah dan bagaimana kelebihan-kelebihan ureuëng-ureuëng yang sedang berjihad ataupun sedang berperang melawan nafsu amarah. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh melawan nafsu amarah sama dengan ureuëng nyan teungoh berperang dengan dirinya. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh melawan nafsu amarah sama dengan ureuëng nyan teungoh melakukan prang sabil. Prang sabil apakah itu berperang dengan kafir mantong? Bukan. Berperang dengan kafir itu juga prang sabil. Meunyoe kheun Rasulullah, perang dengan kafir itu adalah perang sabil yang kecil, dan perang dengan nafsu amarah itu adalah perang sabil yang besar. Nyan keusimpulan Jumaat tanyoe nyang ka likot. Malam nyoe mantong lanjutan daripada bab riadah nafsu amarah dan memerangi nafsu amarah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue kheun lé Nabi, "Kembali kamu daripada perang sabilillah yang kecil, yaitu perang sabil dengan kafir." Nyan geukheun lé Rasulullah. Kepada perang sabil yang besar. Maka kheun sahabat, "Ya Rasulullah," bertanya oleh sahabat kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa perang sabil yang besar itu? Peue perang sabil yang besar?" Maka menjawab oleh Rasulullah, peue geukheun lé Rasulullah, sabdanya yaitu perang sabil di dalam nafsu. Perang melawan nafsu. Nafsu apa yang talawan? Nafsu amarah bisu. Karena nafsu nyan sungguh nafsu yang sangat keji. Ubé na peunyakét mandum ka meusaho inan. Nyan, dumpeue na bak nafsu amarah. Peunyakét batén, peunyakét zahir, inan meuhimpon. Khianat, dengki, segala macam. Bak nafsu amarah meuhimpon. Maka geupeugah lé Rasulullah, perang melawan nafsu amarah itu adalah perang sabil yang besar. Dan kata Syekh Mustafa, peue geukheun lé gobnyan rahimallahu taala, peue geukheun lé beliau, dan tak dapat tiada. Meunyoe bahasa Arab jih la budda, berarti tidak boleh tidak. Mafhum jih tidak boleh tidak. Dan tidak boleh tidak, hai orang-orang yang menuntut jalan yang menyampaikan kepada makrifah Allah, daripada riyadah, yakni daripada riyadah, yakni tidak boleh tidak daripada menyucikan akan nafsu. Nyan ban. Yakni hati daripada segala sifat kejahatan dan segala perangai yang kecelaan, dan melawan akan nafsunya itu, dan berperangai ia dengan segala sifat yang kebajikan dan segala perangai yang kepujian, dan tiada memada ia riyadah itu dengan semata-mata. Ya, man. Jadi peue kheun lé Syekh peue nan meunoe? Mustafa. Syekh Mustafa. Peue kheun lé beliau, dan tidak boleh tidak, hai orang-orang yang menuntut jalan yang menyampaikan kepada makrifah. Han jeuet han, ureuëng-ureuëng nyang teungoh menuntut ataupun menuju kepada jalan yang makrifah kepada Allah, itu tidak boleh tidak untuk menyucikan nafsunya, menyucikan hatinya daripada segala sifat-sifat yang buruk, daripada segala peukateun-peukateun ataupun buet-buet yang buruk, dan melawan akan nafsunya itu. Han jeuet han. Nyan ban. Han jeuet han bagi ureuëng-ureuëng nyang teungoh menuju ataupun ingin makrifah kepada Allah. Nyan ban. Dan perangai ia dengan segala sifat yang kebajikan dan segala perangai yang kepujian, dan tiada memada ia riyadah. Makna riyadah menyucikan hati bunoe. Tidak memada menyucikan hati itu dengan semata-mata mensedikitkan makan dan mensedikitkan minum. Nyan. Han meumada nyan. Han meumada mantong untuk peugleh até, untuk melawan nafsu amarah dengan hana le pajoh, hana le makan, hana le minum. Nyan ban. Han meumada nyan. Tetapi riyadah dengan mensedikitkan makan dan dengan mensedikitkan akan minum itu, yaitu setengah daripada beberapa perhimpunan. Sebab yang membulatkan akan orang yang berkehendak menyucikan akan nafsunya itu atas memudahkan akan riyadahnya. Nyan ban. Memang sedikit makan, sedikit minum, sedikit tidur, han meumada deungon nyan mantong untuk tapeugleh até. Han meumada deungon nyan mantong untuk talawan nafsu amarah. Nyan ban. Tetapi nyan adalah salah saboh cara untuk tapeugleh até, untuk talawan nafsu. Nyan salah saboh cara. Peunit éh, peunit makan, peunit minum. Nyan adalah salah saboh cara jih. Man miseue. Makan le, minum le, makan minum banyak. Éh pih teuga. Tapi peunyakét laén hana. Pakriban? Ék meumada. Ha, pakon meunan? Karena peunit éh, peunit makan dan minum itu adalah setengah daripada cara-cara untuk menyucikan hati dan melawan nafsu amarah. Karena untuk lawan nafsu amarah nyoe harus deungon hati lé phon. Harus melalui hati. Peugleh hati lé. Karena meunyoe peunyakét hati hana gleh, maka sungguh payah untuk talawan nafsu. Ya. Karena ubé na lat batat kayèe batée nan lom. Ibadat tanyoe teuga. Seumbahyang hana pui, puasa hana pui, berseudeukah juga demikian. Hana pui. Tapi karena hati bunoe hana gleh, maka diajaklah oleh hati untuk melakukan kekejian. Peue keuji? Memuji diri. Ujub. Nah, memandang ureuëng laén hina. Kan diajak oleh hati. Oh, malon na seumayang. Ih, pulan ni pane jeuet ngon ureuëng mai seumayang dah. Nyan diajak oleh hati. Karena na peunyakét nyan mantong lam até. Maka hana fokus dan hana khusyuk lah tanyoe saat melakukan ibadah. Nyan. Nyan kan? Yang maksud itu yaitu riyadah yang menyucikan akan nafsunya, yaitu supaya berperangai dengan segala perangai yang kepujian dan bersifat yang baik, dan menyucikan akan nafsunya daripada segala sifat yang kecelaan dan daripada segala maksiat yang batin seperti yang tersebut dahulu. Ya, nyang keu nyan. Phon lé cara mulai untuk peugleh até. Peunit bu, peunit ié, peunit éh. Banyakkan ibadah. Kadang teh meunyoe ka le bu, ka beu-o. Ka beu-o kadang teh. Lheueh beu-o éh. Oh ka le éh. Ka peue kheun? Bahasa tanyoe Aceh peue kheun? Peubughom, peue istilah bahasa tanyoe Aceh? Nyoe ka meuleumpah éh. Peue? Kabon. Kabon nyoe cit hana meu'oh laju do, cit kalon ureueng nyang modern. Éh beungoh beudôh geuh seupôt. Nyan kon. Lheueh beudôh seupôt, lheueh murit tambong éh lom. Hana hi ureueng lé nyoe daeu. Alheuh nyan pikeran tanyoe hana jalan. Nah, hana jalan pikeran tanyoe. Bugam dah. Oh watèe taibadat, api kon ju. Allahu Akbar. Ma Fatihah hai baca. Am leumpah le éh meunan. Nah. Nyan akibat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maka jalan yang pertama, peugadôh syarhul ta'am. Peukureueng makan. Nah, ya. Maka apabila mengurangkan ia daripada makan dan daripada minum dan daripada tidur itu, niscaya mudah menyucikan akan hatinya daripada segala sifat kecelaan dan daripada maksiat yang batin. Dan jadi teranglah hatinya, maka mudah atasnya berperangai baik yang diridhakan oleh Allah Ta'ala akan dia. Dan berperhiasan ia dengan segala sifat yang ketinggian dan dengan segala sifat yang kepujian, daripada menanggung akan kesakitan, dan sabar, dan halim, dan barang sebagainya. Nyan, ban. Berarti efek tanyoe hana lheueh bu, hana lheueh makan, mudah untuk tasucikan hati. Oh hati ka mudah, maka teranglah hati untuk melakukan kebaikan. Ya. Ureueng nyang ka meuleumpah toe na normal lom. Ék normal lom ureueng nyang ka meuleumpah toe. Meuleumpah éh. Hampah lé tapeugah haba. Ma ureueng ka meuleumpah teuga éh, ma haba hampah lé. Bèk anda peugah akai. Ma ada nyang hai bèk teuga dah ka éh hai, daripada kujak keudè, gadôh kupak kau nyan lah sa. Nyan mendingan. Kau na. Gèt kuduek, gèt ku éh-éh droe mo. Daripada kuteubiet keudè nyang na dakheun keu gob toe nyang mumpok toe nyang dakheun. Ah, dah habéh leuh that baju buh hana utang kah, hana lakèe buh bak kah. Nyan jawaban. Ha, padahai nyan mandum untuk peugöt meunoe, untuk peutrang até, peutrang ilèe até. Lampôh cit ka kuto, cit ka peunoh ngon bak kayèe. Bak ubeut, bak rayeuk hana teupeue-teupeue that dum inan. Bak awi, bak nyoe, bak jih. Dumpeue bak hana inan lampôh nyan. Ha? Angkeu macam tu. Kok ka meunan? Nah, untuk tapeugleh nyan, pakriban? Untuk tapeugleh lampôh nyan. Takeuneuk pula jampli nyan. Peujeuet tapula aju lam kawan kayèe nyan, ha, mungken. Peugleh nyan ilèe. Peugleh nyan ilèe. Adak até tapeugleh nyan, ha, meumada tapeugleh bak tiwoe, han lé. Na nyang peureulèe peugleh nyan pakèk parang. Na nyang peureulèe peugleh nyan pakèk kampak. Na nyang peureulée peugleh nyan pakai rekin. Na nyang peureulée tapeugleh nyan pakai lam. Payah takueh ngon keue. Meunyoe han maté jih, maté bak tanam-tanaman laén. Ha, nyoe meunan cit hati tanyoe nyoe. Na nyang modern untuk tapeugadôh peunyakét nyoe meumada ngon istighfar mantong. Astaghfirullah, geutuk dada. Na nyang meumada ngon zikir. La ilaha illallah. Na meumada ngon zikir 10 goe ka mada, ka gleh, ka leupie. Na nyang modern nak teureubée goe that tamzikir, tamzikir la ilaha illallah, nyan teubayang keu peue nyang beungéh tanyoe bunoe. Nyan ju lam ulée tanyoe. Peue beungéh tanyoe bunoe? Beungéh keu ngon, beungéh keu inong, beungéh keu aneuk, palak keu ureuëng. Watée tamzikir nyan ju nyang na leumah lam ulée tanyoe. Berarti peugleh jih nyan han meumada ngon 10 goe zikir. Nah, banyak akan zikir untuk peugleh nyan. Oh, peue treb parang mantong han treb, beuna taloe lom. Ngon bantu tarék, lheueh tatak beuna bantu tarék. Nyoe tatak keu ngon parang, tanyoe parang ubeuet. Jadi beuna bantu tarék. Bantu tarék peue? Peukureueng bunoe makan, peukureueng bunoe minum, peukureueng bunoe éh. Nyang keu nyan ngon bantu neuk. Parang cit ka na bak jaroe. Nya. Lagée nyan lah salah saboh cara untuk tapeugleh até. Karena meunyoe hana gleh até, cit tapeue kon. Kon tapeue meunyoe hana gleh até. Pernah neudeungoe cerita Luqmanul Hakim? Pernah neudeungoe cerita Luqmanul Hakim? Nah, nah. Hana that ingat nyang tu. Nyan, cerita Luqmanul Hakim watée ék keuleudée. Nyan. Sekilas na pernah neudeungoe. Nyan, bah. Keuleudée saboh, gobnyan geujak ngon aneuk. Dasar phon geuék ateueh keuleudée. Lewat dikalon lé ureuëng saboh teumpat. Oh, ma kurang aja that, bé-bé na badan nyang bé keuleudée dua diék. Mukon kah? Beudôh peutrôn aneuk. Ék gobnyan, aneuk jak ngon aki. Jak lom, mumpok lom saboh tumpok. Oh, ma aneuk kurang aja. Yah kurang aja, ataupun aneuk kurang aja, yah iduek watée. Aneuk jak meuyue. Yah hana weueh keu aneuk. Ka beudôh gobnyan trôn. Ék aneuk watée. Jak lom. Mumpok lom saboh kawan ureuëng. Aneuk durhaka. Yah jak meudapat jih duek watée. Salah cit, bunoe ka lhée peue salah. Trôn lom. Ha, ék pike lé jak ngon aki mandua. Tahue keuleudée. Mumpok lom saboh tumpok, saboh tumpok ureuëng. Eh, bangai. Na keuleudée hue, lagée tanyoe na moto tarék. Kon geuék. Meukeun lé ureuëng. Kon salah cit. Beudôh uroe nyoe hai pike lé cok keuleudée taôn. Hai pike lé ho, dumpeue salah. Cok keuleudée taôn. Mumpok lom saboh tumpok ureuëng. Jih. Bit ka pungo. Keuleudée kon, kon keuleudée peuék teuh ureuëng, ureuëng ék teuh keuleudée. Dumpeue salah. Meunyoe peue keuneuk peugah lom, geuék dua ateueh keuleudée salah. Geuék gobnyan sidroe geupeutrôn aneuk, ikheun gobnyan yah hana weueh keu aneuk. Geupeuék aneuk geujak gobnyan ngon aki dikheun keu aneuk kurang aja, aneuk durhaka hana weueh keu yah. Geujak bandua ikheun hana paih. Geuteuôn keuleudée ateueh bèe-bèe bak pungo lom. Keu gob. Manyang kiban. Nyang punca jipat bak ureuëng-ureuëng nyang kalon bunoe, ureuëng-ureuëng nyang hana paih até. Meunyoe ureuëng paih até, bai kalon phon bunoe phon kon di, oke salah keunan, kareuna keuleudée nyoe beuet ureuëng nyoe rayeuk. Peuék aneuk jak yah, oh, peuék yah, oh, peuék aneuk jak yah ngon aki. Ureuëng tanyoe kalon sisi nyang positif jih, ayah nyoe gét that akai. Nyan dum peungorbanan yah deumi keu aneuk, nyang aneuk hanjeuet teupèk. Keu nyan tacok peulajaran jih. Tacok peulajaran peuleumah bak aneuk jih kalon cuntoh yah. Nyan dum peujuangan yah deumi keu aneuk. Ancu tapeuek aki hana meudaleh, nyang peunteng aneuk bèk na peue-peue. Nyan ureuëng-ureuëng nyang kalon deungon mata nyang göt. Nyan. Óh watée diék yah jak aneuk, nyan ka kupatéh aneuk nyang ta'zim keu ureuëng chik. Ya. Han dipeututah yah han keu tupeue yah han ka tuha hai jak ngon aki, item jak jih ngon aki. Hai aneuk jih ka cuntoh aneuk nyan beuh. Nyan gét that aneuk, takzim that jih keu kunci. Nyan ureueng-ureueng nyang na peunilaian geuh nyan, mata geuh nyan mata gleh, kon mata buta. Kalon ngon mata até. Mata até, mata até nyang gleh. Kon meunan. Oh, geuhue keuleudée jak ngon aki dua-dua. Meunyoe tanyoe berprasangka baik, pasti takalon. Oh ma, nyoe, dua-dua jak ngon aki. Emang bereh. Kadang sayang keu binatang memang hayeue that droe. Hana aniaya sekalipun binatang. Memang bereh droe. Dum binatang hana tem aniaya, ureueng laén leubeh lom. Mati manusia jiôh laju dari aniaya droe. Dum binatang hana tem aniaya. Cok contoh. Jeuet keu contoh. Meunyoe tanyoe kalon dari sisi nyang göt. Tapi meunyoe takalon dari sisi nyang brôk, hana nyang beutôi meusaboh. Jumpa salah. Waterpas tepat. Bengkok cit. Nah. Nyang keuh meunan peureulée peugleh até. Meunyoe nyan hana gleh, ék teunang taudeb. Han. Han teunang taudeb. Hana na jaweueb kok. Ék teunang taudeb meunyoe hana gleh até. Até hana gleh. Kaya bak meni. Até hana gleh nyoe, ék teunang taudeb. Kok han teunang? Ha. Pane na teunang man. Lewat gob leubeh gob bacut pih tutah nyoe. Tutah gob teunang nyoe. Nah. Nyan dum. Hai tem teunang. Abak tapeue kon nyoe. Dumpeue salah. Nyan dum. Ureueng-ureueng awai bak geujaga droe bék roh bak buet-buet nyang hana göt. Imam Syafi'i pernah geupeugah di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Geuceuritakan oleh Imam Ghazali di dalam kitab karangan gobnyan Ihya Ulumuddin. Peue kheun lé Imam Ghazali? Imam Syafi'i pernah berkata, "Aku sangat senang kepada orang-orang yang mengambil ilmuku, yang mengambil ilmu dari kitabku, dari karanganku. Tapi aku tidak suka mereka mencatutkan namaku di situ." Ha. Peugah lé Imam Ghazali, begitulah Imam Syafi'i menjaga supaya bék sampai timbul ria dan hana peureulée keu popularitas. Nyan dum, nyan dum geujaga, nyan kon geujaga até. Tapeugah gobnyan hana malém kitab geuh. Lahé Imam Syafi'i meunyoe hana salah lôn, thon 150 Hijriah sampai 204 Hijriah. Nyan kon masa sahabat udeb nyan. Kon masa Rasulullah memang. Karena hitong thon phon Hijriah kon dari masa Nabi hijrah. Dari Mekah u Madinah. Dari nan keuh geuhitong phon thon Hijriah. Lahé Imam Syafi'i pada tahun 150 Hijriah, wafeuet beliau pada tahun 204 Hijriah. Guru beliau Imam Malik, Imam Maliki lahé thon 94 Hijriah. Meunyoe hana salah lôn, meuninggai wafeuet gobnyan thon 190 Hijriah, meunan-meunan keuh. Ya. Kon ureueng-ureueng nyoe sangat alim, alim al-alamah. Hafizahullah lom. Jameun noe peue hafizahullah tu. Peue hafiz-hafiz tu. Hadis na tahafai kullu bid'atin dalalah, taboh nyang keuh nyang ka hafiz nyan. Imam Syafi'i geujaga droe nyan dum. Bék sampai na peunyakét, timbul peunyakét ria, ujub lam hati gobnyan. Nyan dum ka geujaga. Tanyoe hana. Na tapeugok buku saboh, kata ureueng dak apa, tak promosi lom. Hai, hai, nyoe karangan lôn beuh. Nyan beuh. Ha, telah selesai karangan kami. Alhamdulillah. Memang bahasa aja hana salah. Hana salah. Ha. Tuléh lom nama, droe tuléh lom. Pengarang, boh beuleungkap ih keudeh na. Na geula-geula, boh geula-geula deh. Oh, até na tuléh ha. Lam hati timbul peuhan ria. Lam hati kecil lah nyoe. Timbul bahan ujub. Uma, hebat that lôn ék kukarang buku. Nyang kon na itamong Iblih deuh. Hebat that lôn mampu kupeugöt saboh buku. Gob hana gohlom teuntèe mampu, patéh hayeu. Nah. Watèe ka lagèe nyan, mumpoklah rakan-rakan, mumpoklah ngon-ngon. Leumah ju ngon-ngon nyoe hina daripada laén. Hana beutôi ju. Hana beutôi ju. Leumah tanyoe leubeh hebat daripada ureueng laén nyan hana beutôi. Nyan mutlak mantong nafsu amarah. Hana gadôh meulimong dah. Jangan pernah menganggap orang lain itu lebih hina dari tanyoe. Jangan. Anggaplah diri tanyoe itu lebih hina di hadapan Allah. Oma Teungku, nyoe kon lôn anggap jih hina, lôn kan lôn bri naseuhat sagai. Peugah bah nyoe, anggap hina ngon hana hina kon bak até. Até tanyoe nyang teupeue. Pakriban óh watèe tajok naseuhat keu jih, menganggap dia itu hina, atau menganggap nyoe adalah naseuhat dan itu adalah juga perintah. Toh perintah lam ayat kon kana, "Wal 'asri innal insana lafil khusri, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqq." Pokoknya, saling menasehati satu sama lain. Saling menunjukkan jalan-jalan yang benar. Nyan perintah. Beutôi. Memberi nasihat kawan, memberi nasihat kepada yang lain. Nyan bak até tanyoe meunoe. Óh watèe tapeugah keu jih peue menghina jih, atau menganggap dia itu lebih hina dari tanyoe, nyan salah. Tapi kalau menganggap tanyoe menyampaikan kebaikan, itu boleh. Manyang teupeue nyan toh do tanyoe, até tanyoe. Ya. Até tanyoe nyang teupeue peue maksud tanyoe. Ya. Dan ureueng-ureueng nyang ka gleh até bunoe, nyang ka trang até jih ka mudah untuk menerima dan sabar di ateueh keusakitan dan tidak akan menyakiti. Ureueng-ureueng nyang ka gleh até akan menanggung keusakitan dan sabar. Siap. Ya. Karena nyoe bèk tinjau lé bak fikih. Tanyoe tinjau bak tasawuf. Segala sesuatu yang terjadi di bumoe nyoe, nyoe tidak terlepas daripada kehendak Allah. Walaupun wajib na ikhtiar dan usaha bak manusia. Dan semua itu tergantung kehendak Allah. Geukheun lé Allah jeuet, kun fayakun. Jadi maka jadilah. Han, han. Hana terlepas sesuatu itu daripada kuasa Allah. Jadi, ureueng-ureueng nyang ka gleh até maka harus siap untuk menerima dan sabar. Nah, mencoba bacut-bacut. Memang lagèe haba tapeugah bunoe. Hana mudah tapeugleh lampôh, lampôh igleh deh. Bak awé na, bak jok, bak keutapang, hana dupeue-dupeue that bak tu. Hana mudah untuk tapeugleh. Bacut-bacut. Tapi usaha untuk peugleh nyan wajéb. Keuwajiban di ateueh mukallaf, di ateueh tanyoe. Lagèe nyan. Ka? Dan maksud riyadhah itu yaitu menyucikan hati daripada segala sifat kecelaan yang 10 yang ka lheueh tersebut di likot. Dan supaya berperangai dengan perangai yang baik, yakni supaya bersifat dengan sifat kepujian yang 10 dahulu itu. Adapun mensedikitkan akan makan dan minum, yaitu sebab memudahkan akan yang demikian itu. Wallahu a'lam. Peukureueng bu, peukureueng ie, peukureueng éh. Nyan cara untuk peumudah peugleh até. Ya. Meunyoe nyan hana tapakèk kiban, eh. Kiban, peue na pertanyaan? Faslun fil bayani fadilah. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan kelebihan perangai yang baik dan menyatakan kecelaan lawannya, yakni kecelaan perangai yang jahat. Firman Allah Ta'ala bagi nabinya dan kekasihnya, padahal ia memuji atasnya dan menyatakan akan ia akan nikmatnya padanya. Peue geukheun lé Allah bak Nabi, bak Nabi gobnyan, bak kekasih gobnyan, bak Rasulullah, peue geukheun lé Allah? Hai Muhammad, bahwasanya engkau, ya Muhammad, setinggi-tinggi yang mempunyai perangai yang baik yang amat besar. Nyan geukheun lé Allah bak Rasulullah. Ureuëng nyang mempunyai, manusia yang mempunyai sifat yang sangat baik adalah Rasulullah. Keuneuk kalon setinggi-tingginya, sebesar-besarnya sifat yang baik, itu ada pada Rasulullah. Leubeh bak nyan na? Hana. Yang paling tinggi donya nyoe adalah bak Rasulullah. Pat tateupeue? Hai geupeugah lé Allah, "Ya Muhammad," geukheun lé Allah, "setinggi-tinggi yang mempunyai perangai yang baik itu, yaitu amat besar." Ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue geukheun lé Rasulullah, bahwasanya baik perangai itu yaitu menghancurkan, baik perangai itu adalah menghancurkan akan kesalahan, yakni segala kejahatan, seperti menghancurkan matahari akan air yang beku. Nyan geukheun lé Rasulullah. Akai brok, akai gét nyoe peuhanco akai brok. Seumpama mata uroe dipeucayé éh. Lagée nyan kheueh akai gét dipeuhanco akai brok. Meunan umpama jih geukheun oleh Rasulullah. Meunyoe kon Rasulullah nyang tapatéh, tolong. Nah. Nyang geupeugah lé Rasulullah. Kiban tapeuduek éh bak mata uroe, ikeue mata uroe, meunan kheueh tapeuduek akai brok dikeue akai gét. Meunan kheueh dipeuhanco. Nya, nyang kheun Rasulullah. Ma kiban cara? Kiban cara takeuneuk pisah akai brok ngon akai gét? Kiban taneuk pisah? Mereka terpisah, tapi hana leumah. Kiban cara tu tapisahkan? Kiban ma? Akai brok, akai gét. Geupeugah lé Rasulullah, akai gét nyoe nyang peuhanco akai brok, lagée umpama mata uroe dipeuhanco éh. Seudangkan akai brok dan akai gét sapat iduek, tapi hana leumah. Pakriban cara tapisahkan? Ha, peu kheueh na akai brok, na akai gét. Peu kheueh meunan muphom na nyoe na? Meunyoe tabayang lé tanyoe, éh dipeuhanco lé mata uroe, teubayang ju ulée tanyoe. Teubayang ju. Nyan éh, nyoe éh, nyoe mata uroe. Teubayang leumah aju teupisah antara éh ngon mata uroe. Jinoe akai brok, akai gét. Na teubayang lam ulée bak tanyoe nyan teupisah? Na teubayang? Kiban bak nyang na teubayang? Meusapat iduek memang. Bak tanyoe jinoe. Akai brok na bak lam até tanyoe. Akai gét juga na bak tanyoe. Akai brok na bak tanyoe, akai gét na bak tanyoe. Ah, coba pisahkan antara akai brok dan akai gét. Karena akai gét nyoe bisa menghancurkan yang brok. Ya. Kiban cara? Geupeugah kali lé Nabi. Cara jih hana meu'oh. Kiban cara? Hana geupeugah lom. Hana geupeugah cara memisahkan. Kiban na teubayang bak tanyoe, akai brok dan akai gét. Akai gét peuhanco akai brok. Kiban teubayang nyan? Kiban nyang muphom lé tanyoe? Kiban Bang Heri? Kiban muphom nyan? Hana tu'oh peugah. Nah, turah likot bunoe. Meukait. Turah likot, beuna akai göt deungon cara peugleh até. Kon meutaleueng. Untuk tapeutrang até, cara nyang pertama, untuk peumudah beutrang até dan beugleh até, langkah nyang pertama, peuniet bu, peuniet éh, peuniet jieb ié. Langkah nyang pertama. Kon nyan? Aléh nyan zikir cit ka teutok aju likot. Nyan langkah nyang pertama. Óh watée até tanyoe ka gleh, maka akai göt nyoe ka toe, ka teuka keu akai göt. Óh watée ka teuka akai göt, maka sungguh akan dipeuhanco akai brok. Kon meunan, toh contoh. Biasa kon, meunyoe tapajoh bu, kok le rau, boh bu kurang hai grôp jangguek. Payah jeugot jangguek. Ha, meugunong, abéh bu saboh pingan. Teuka akai brok. Alah ka éh roh teungeut that. Watée seumayang ka damong éh, cit karap abéh malah. Ha, akai brok oh. Watée seumayang ka damong. Kon itamong lé watée seumayang malah. Karap abéh. Dari leuhu ka itamong watée ata. Lheueh bu. Tah lé akai brok. Ka éh deh. Lheueh bu ka toe ka teungeut. Nyan akai brok. Tapi meunyoe tapeuniet nyan, lheueh bu leumoh man tanyoe lheueh bu bacut. Na akai göt. Ka kureueng nyan, akai göt. Bék ka éh, seumayang ilée. Lheueh seumayang ka éh. Teuka akai göt. Berarti dipeuhanco oleh jih akan akai nyang brok. Akan peukateun nyang brok. Ya, lagée nyan. Karena óh watée ka toe cit ka teuka keudroe tabrok. Ha, meunyoe hana toe, hana teuka brok nyan. Ka ipoh lé gét meunoe. Ka teuka nyang göt. Gadôh nyang brok. Oh, na cit Teungku, dadong meubu hana pajoh seumayang tan, nyan hai tapike lé. Cit tapeue tan jih. Bu tan pajoh jih, bu saboh gan pajoh bu. Ié pih teugok-teugok. Seumayang hana cit jih. Nyang kon. Hai tapike lé nyan. Ya, mana ureueng lagée nyan na. Na ya ureueng bu hana le, ié hana le, éh hana le, ureueng gigéh. Keu gob hana ikheun, mupat hana jih, ganggu gob hana jih, puasa hana jih, seumayang hana jih, ibadat hana jih. Na ureueng. Ya. Na cit modern ureueng, judi na jih, tabé na jih, teumeucue na jih, upat na jih, mabök na jih, meuzina na jih. Teumayang pih awai jih ukeue, salah-salah cah hana imum jih dan imum. Na cit modern ureueng lagée nyan. Puasa jih Senin Kamis puasa. Meunyoe kira-kira Senin Kamis nyan hana ijak teumeucue lé nyang bak teungoh puasa. Senin Kamis jih libur. Ha, buet-buet peukateun ni tinggai meunoe. Berarti tugaih jam dinas jih Selasa, Rabu, Jumat, Sabtu. Senin Kamis libur jih. Hana tamong dinas. Na cit ureueng lagée nyan. Kon hana. Nyan toh göt ngon ureueng nyang phon meunoe. Ha, nyoe perbandingan jih ya. Brok-brok, tapi na nyang göt di antara nyang brok. Kon meunan? Na nyang göt di antara nyang brok. Toh nyang göt, toh nyang brok. Peu kheueh nyang keuphon bunoe atau nyang keudua tanyoe? Nyang keuphon dumpeue hana jih. Dumpeue hana, nyang brok hana, nyang gét hana jih. Nyang keudua, dumpeue na jih. Nyang gét na jih, nyang brok na jih. Seumayang na jih, puasa na jih, toh bak puasa sunat na jih. Qadha seumayang beh hana pré jih. Qadha puasa beh hana tinggai jih. Judi hana pré, zina hana pré, mabök hana pré. Mupat bèk tatanyong. Jih imum bak meulatah. Bak mupat. Ha. Toh göt? Nyang göt nyang keudua tu. Ha? Göt nyang keudua. Pakon göt nyang keudua? Di seumayang hana tuwoe. Seumayang hana tuwoe. Dia hana tuwoe hidayah lah. Göt tuwoe hidayah. Göt tuwoe hidayah lom. Bancu pakon? Göt nyang keudua? Sabar ni, oh. Han göt nyang ka phôn. Cuba lé. Saja ada peue-peue dah peugah dah brok nyoe seumayang nyang bèk tuwoe nyang brok. Meunan. Berarti meunyoe nyang phôn meunoe hana göt. Nyoe nyang keudua meunoe göt. Jawaban memang, oh. Nyoe perbandingan jih antara nyoe dua. Bèk cok perbandingan ngon peue laén. Bèk salah paham tu. Perbandingan jih antara phôn nyang cerita nyang keuphôn ngon cerita nyang keudua. Nyoe göt nyang keudua. Karena meunyoe rutin jih di seumayang, berarti ketika seumayang jih nyoe geuteurimong lé Allah, maka buet nyoe mandum tinggai. Buet keji nyoe mandum tinggai. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ya. Nyang kon geupakè in, sungguh. Ya. Karena watèe ketika salat nyan ka geuteurimong, maka keji dan mungkar nyoe hana lé. Pakon jeuet cit mai seumayang na jih hana poi-poi seumayang tapi buet brok nyan hana gadoh-gadoh. Nyang dasar pertama meunoe mungkin seumayang goh geuteurimong dah. Mungkin. Ataupun na penyebab laén. Ya. Mungkin. Ada le macam apa. Meunyoe nyang keuphôn jih meunoe, i tapeue tan, keu tapeue tan. Tobat desya meujudi ngon desya tinggai seumayang. Brat that tinggai seumayang. Tobat desya meujudi ngon desya meuupat ngon desya tinggai seumayang. Nyan terpisah dosanya. Dosa meuupat hubungan jih ngon manusia, dosa seumayang hubungan jih ngon Allah. Untuk menyelesaikan lebih mudah dosa ngon Allah. Tapi dosa nyan dosa besar juga meninggalkan solat, bèk salah. Tapi penyelesaian cara taubat ngon dosa nyan beda cara. Dosa tanyoe tinggai seumayang dosa besar. Untuk tataubat dengan dosa nyan, taubat. Qada sembahyang, lakèe ampunan bak Allah. Beutôi-beutôi tataubat, insya Allah geupeuampôn karena Allah Maha Penerima taubat. Allah Maha Pemaaf. Geupeumaáh, geupeuampôn dosa lé Allah. Tapi dosa meuupat, hana meuáh bak manusia sekalipun taubat tanyoe ka geuteurimong, maka dosa upat nyoe hana geuhapus. Dosa upat kon meunyangkot ngon manusia, keu toe nyang taupat nyang keu ngon nyan nyang meunyangkot. Taubat tanyoe dari segala kesalahan tanyoe, sedangkan tanyoe mantong na tinggai dosa upat. Geuteurimong taubat tanyoe lé Allah, tapi dosa upat nyoe gohlom dipeumeuáh lé ureuëng nyang tanyoe upat, maka dosa nyoe hana teuhapus, akan geuhisab lé Allah. Ya. Walaupun bacut nyang meuhubungan ngon manusia, hana meuáh bak manusia, hana geupeumeuáh lé Allah, teutap geuhisab. Ma peu kheueh dosa sembahyang nyoe leubeh kecil daripada dosa upat? Hana, dosa sembahyang itu juga besar. Dosa tinggal sembahyang itu juga besar. Cuman cara taubat jih nyang beda. Karena segala sesuatu yang menyangkut ngon manusia nyoe keuh nyang hék. Nyoe menyangkut ngon Allah peue hana hék, hék cit taubat. Oh, watée ka tapeugah lagée nyan, oh, hana peue lah. Dosa sembahyang kan ngon Allah, dosa hana puasa kan ngon Allah, tinggai ju teungoh taubat, han jeuet cit meunan. Nyan teukoko. Ha, teulele. Ha. Kon meunan cit tacok muphom. Nyang peureulée peugah jih nyoe mandua, mandua nyan han jeuet. Han jeuet tinggai seumayang, han jeuet mupat. Keudua-dua nyan dosa besar. Fitnah, lagée nyan cit. Karena pakon tapeuingat-ingat sabe dosa upat, dosa fitnah. Karena watée talakée meuáh nyoe brat that tanyoe. Brat that bak talakée meuáh nyoe keuh ho. Maka kayém that geuwanti-wanti. Rasa malée, Rasa yo, peuti taneuk jak lakée meu'ah. Peutimang nyoe, peutimang jih. Payah that, sungkar that untuk tajak lakée meu'ah bak ureueng nyang tanyoe kheun. Beudôh lôn fitnah Bang Beni. Bang Beni meunoe meucue. Meunoe meujudi. Meunoe meutabé. Padahai hana, nyan kön fitnah. Óh watée lôn jak bak droeneuh lakée meu'ah, payah that meurak lôn óh lôn kheun bang. Lôn meunoe peugah droeneuh teumeucue, peugah droeneuh meujudi, peugah droeneuh brat that bak tapeugah nyan. Nyan. Sedangkan syarat untuk talakée meu'ah, kon ka lheueh taturah bak Jumat-Jumat nyang ka lheueh. Cara untuk talakée meu'ah desya upat bak ureueng nyang tanyoe upat, nyang peurtama, meunyoe ureueng nyan hana peumarah, hana bagah beungéh, maka wajéb peugah peue nyang ka takheun. Tapi meunyoe ureueng nyan beungéh, peumarah, bagah beungéh, ka deungon seubab beungéh nyan bisa putôh tali silaturahmi, maka hana wajéb peugah. Wajéb lakée meu'ah dan doakan beliau, doakan keu ureueng nyang tanyoe kheun. Ha, nyan bak saboh peundapat meunan peugah nyoe. Bak saboh peundapat deuh han jeuet han peugah, wajéb peugah. Walaupun ureueng nyan peumarah, walaupun ureueng nyan bagah beungéh, walaupun ureueng nyan peunendam, wajéb peugah. Peue nyang ka takheun keu wajéb peugah, seubut keusalahan nyan. Kon brat. Nyan. Jadi, peucit peugah teungku, bak peugah sapeue nyang nyan lah. Lam saboh peundapat, meunyoe ureueng nyan peundeundam, peumarah, bagah beungéh, nyoe kira-kira meunyoe kupeugah peue kukheun keu jih, nyoe hai marit lé ngon kée singoh. Hai meunan miseue. Nyoe nyang mumpok, boh muka singoh. Kon ka putôh silaturahmi nyoe. Nyan hana geubri peugah. Lakée meu'ah mantong. Lôn na salah ngon kah, na kukheun keu kah. Kapeumeu'ah, ubé-ubé na salah lôn. Itu meunan lah leubeh-leubeh ureueng jih bahasa. Peundapat nyang laén, han jeuet han wajéb peugah. Nyan, karena pakon, óh watée tapeugah salah, nyang dipahami lé ureueng nyan ngon tanyoe pahami, nyang ngon tanyoe maksud beda. Kadang dipahami lé jih meunoe, lé ureueng nyang tanyoe kheun nyoe, kadang watée mayang-mayang duek lam tumpôk, na lah bahasa-bahasa tanyoe nyang salah. Kadang nyan nyang jimuphom, seudangkan nyang tanyoe keuneuk maksud bunoe kon nyan. Maka hana sabe muphom jih ngon maksud tanyoe. Maka geuyue peugah. Jih peue hana peumeu'ah karena nyang dimuphom jih, alah meubak duek mayang-mayang, duek lam tumpôk biasa salah-salah narit tanyoe. Nyan. Ka roh meukheun, ka salah narit nyoe, kon na lam tumpôk salah peugah haba ndeuek ka lé meuceuet até tanyoe. Maka treb ka tuwoe ju, ka meu'ah ju. Amin na nyang dipike lé jih. Meunyoe kadang seandai jih tapeugah peue nyang takheun goh teuntée cit ngon mudah nyan neupeumeu'ah. Hai cit kheun kah meunoe kah meujina, kah nyoe, kah cit aneuk bajeueng, kah meunan. Takeujeuet kheun meunan. Lheueh takheun keu jih, talakée meu'ah, tapeugah bak jih, "Kheun kah meunoe aneuk bajeueng, peumeu'ah lé." Takeujeuet. Tapi huköm jih Teungku nyoe tanyoe lakée meu'ah. Nyoe ureueng nyang nyan nyoe hana geupeumeu'ah, kiban huköm jih? Hana meu'ah. Han dosa ureueng nyang tanyoe lakée meu'ah. Oh, ureueng nyan taboh bah keudroe jih. Nyang tanyoe nyoe dosa ngon jih nyoe hana glah lom. Hana. Masalah jih han neupeumeu'ah nyan urusan jih ngon Allah. Ha. Tapi meunyoe tanyoe bunoe hana glah, hana meu'ah, hana glah. Berarti nyoe kheun hana lom meu'ah, berarti hana glah, ya. Hana. Hana meu'ah. Tanyoe hana peumeu'ah kah. Tajak lom tanyoe. Tanyoe wajéb useuha han meumada ngon nyang tiga. Karena hana tatu'oh até manusia bisa meuubah-ubah. Kadang paih uroe tanyoe jak nyan jih siteungoh bingkeng. Lheueh peue kadang bingkeng droe beudôh tanyoe talakée meu'ah, ka tamah lom kah meu'ah. Keu ka tiep cah meunoe kon, ha, kon meunan. Beudôh tanyoe dak tamah lom, tamah ju lom jih hana meu'ah, hana meu'ah meukeue. Tamah lé ju lom. Kah hana meu'ah, teungoh jak lom tanyoe, ha, meumada tiga jak. Peutiep tiga jak hanjeuet. Han tiep tiga jak. Kadang na cit teungku bak abah lakée meu'ah, tapi bak até hana meu'ah, bak. Nahnu nahkumu wat tawahir. Huköm nyoe huköm lahé. Seucara zahiriah watée kheun ka geupeumeu'ah, maka ka meu'ah. Karena nyoe kon huköm fikih. Ha. Huköm jih bak lahé, hai kapeumeu'ah lôn beuh. Peue salah kah ngon lôn? Lôn kukheun kah aneuk bajeueng, kukheun kah kurang aja, kukheun kah pokok jih hana utak kah, macam lôn kheun kah, lagèe-lagèe nyan bui até, ka gabih dah peugah, hana peue-peue that lé dah peugah. Ka geupeumeu'ah. Ka meu'ah lé. Hana lé tugaih tanyoe untuk jak lakèe meu'ah bak jih. Peue cit tugaih tanyoe, terlepas dari nyan, lakèe ampunan bak Allah. Ateueh-ateueh keusalahan nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Ngon manusia ngon jih ka glah nyan. Ka lheueh tadeungoe maaf dah dari jih. Terlepas jih bak até peu ikhlas peu han. Meunyoe ureueng nyang taupat deungon nyan, iban nyan. Nyan keuh nyang brat masalah. Nyan brat masalah. Ho tameulihat talakèe meu'ah. Peue harôh tajak bak wali atawa kiban? Hakeuh hana cara tanyoe. Untuk tajak bak jih hana cara tanyoe, jih ka abéh umu. Pakriban cit cara? Lakèe doa bak Allah. Jih kon lam alam arwah meunoe. Ka beda alam ngon tanyoe. Tapi dia tahu. Lakèe doa bak Allah, beugeupeuhah pintoe até jih, dipeumeu'ah tanyoe dan beugeupeuamphon tanyoe, dan doakan jih. Ngon beureukat doa nyang lôn kirém keu jih, ya Allah, neubuka pintoe até jih, beudipeumeu'ah sigala keusalahan lôn nyang ka peureunah lôn kheun keu jih. Dan nyan han meumadé tigoe. Kareuna hana teupeue tanyoe pajan ka geukabul lé Allah doa tanyoe. Gohlom até tanyoe lakèe tapi. Ka lheueh ta-useuha, hana tu'oh peugah lé geuteurimong ngon han, wallahu a'lam. Nyan ka hak Allah. Laén hana cara. Tameujak bak wali. Peue pasai tajak bak wali? Nah, ataupun jih cit keumangat até. Jak bak yah jih, jak bak mak jih. Lôn nyang kheun keuneuk droe takot ngon perang lé. Hana teuh han ureueng. Nyang keu nyan hubungan ngon manusia nyan cukôp hék. Han glah meunyoe hana meu'ah bak manusia. Ya. Hék. Leubeh brat lom antara tanyoe ngon ureueng chik. Brat lom. Bagi tanyoe nyang na ureueng chik, oke. Nampak taacom teuôt dong teuka lakèe meu'ah. Kon meunan? Bagi tanyoe hana lé ureueng chik. Hana tatu'oh tanyoe jameun. Ka jeuet masa ka rayeuk tanyoe hana teuingat tanyoe keu beuntak ureueng chik. Masa SMA tanyoe, masa tanyoe SMP ka balek tanyoe nyan. Ka rayeuk. Peureulèe nyang menyakiti ureueng chik. Walaupun secara umum, secara umum takalon. Secara lahé takalon, 99% ureueng chik hana nyang peudesya aneuk nyan. Hana nyang hana geupeumeu'ah aneuk. Tapi tanyoe jinoe riwayat. Teumeureuka ngon ureueng chik. Na nyang modern udép cit péng po lé. Péng na péng tan, harta na harta tan. Peue nyang peubuet, peue nyang kon. Nah. Beuna ingat peue salah tanyoe ngon ureueng chik jameun. Kareuna aneuk nyang tuwoe keu ureueng chik jih akan papa. Papa basa Aceh nyoe basa Indonesia jih peue? Imiyueb fakir miskin, imiyueb fakir lé. Péng po lé. Pane éh teuingat tanyoe keu ureueng chik. Baik yah ataupun mak. Ya. Pane rayeuk desya tanyoe ngon ureueng nyan. Pakriban keuhidupan tanyoe jinoe. Nyan dum ngon ureueng chik. Dan nyang teujadi donya nyoe hana nyang keubeutulan. Na sabab dan na musabab. Ada sebab dan ada yang menyebabkan. Ya. Jadi, ureueng chik keu aneuk na meudosa, Bu? Desya ureueng chik keu aneuk na. Ya, han teumeuka lah. Han sampai durhaka. Keusalahan umpama jih ureueng chik bunoe. Memaki-maki anak. Ka han geubri lam agama nyan. Beuntak aneuk mantong han geubri lam agama. Geupeugah lé Nabi, umu 7 thon aneuk, meunyoe hana seumayang geuyue poh. Kon meunan? Poh nyan poh pakriban, poh takdib, poh peuingat. Nyan peurintah. Tapi meunyoe poh sampai-sampai ka menganiaya, nyan kon lé ka menzalimi, tapeugot aneuk lagèe binatang, puli, puli. Kon lé, kadang yah cit woe mabök. Aneuk, hai aneuk miet. Plueng-plueng, gok-gok uroe lam rumoh. Hum, beukah glah saboh beudôh yah cok puam tampa, pleue aneuk bak muka, oh, bak aleue lom. Nyan kurang aja. Ureueng chik nyang lagèe nyan. Dosa nyan. Dosa nyan. Nah, tapi hana sampai durhaka. Dosa tetap. Tapi kalau tanyoe keu ureueng chik, na durhaka. Karena syurga tanyoe bak telapak kaki ibu. Tanyoe-tanyoe agam. Muphom jih na, hai peue payah tapeugah manyang. Kiban muphom jih. Malah geupeugah lé Rasulullah, watèe ureueng keuneuk jak meudoa keudeh bak Uwais peue geuyue jak lakèe doa? Al-Qarni. Ah, Uwais Al-Qarni. Kiban takzim jih keu ureueng chik. Kiban takzim nyan keu ureueng chik. Meunyo peuék haji ureueng chik, latihan lé. Jibloe aneuk unta. Aneuk unta peue aneuk keuleudé? Keuleudé. Ha. Nyan tiep uroe latihan tingku aneuk keuleudé ék-ék tron glé, sampai ikheun lé gob jih ka pungo. Keu Uwais Al-Qarni. Nyan latihan. Jibloe aneuk keuleudé sineuk peuék ateueh bahô, ék-ék tron glé. Sampai rayeuk. Ha, 2 thon keumudian ka rayeuk keuleudé. Tingku ju tiep uroe latihan jih. Latihan fisik jih. Tujuan untuk peue? Keuneuk tingku mak jak ba bak haji, melaksanakan ibadah haji. Mak ka tuha meunoe han ék jak lé. Tujuan jih, supaya fisik jih beukuat, beusanggop jih tingku mak jih iba untuk melaksanakan ibadah haji. Nyan perjuangan. Peugah lé Rasulullah keuneuk lakèe doa, keudeh jak meudoa. Nyan peue keuh Rasulullah hana makbul doa beliau? Bukan. Keuneuk peulahé, keuneuk peugah huköm. Nyan dum keulebihan ureueng-ureueng nyang takzim keu ureueng chik. Keusalahan tanyoe ureueng chik na, na. Watèe keutika aneuk tanyoe salah, na salah, na salah. Tanyoe hana didik, salah. Desya, desya. Toh nyang peu-Nasrani, toh nyang peu-Yahudi, toh nyang peu-Majusi aneuk, nyan keuh nyang keudua ureueng chik. Anak-anak yang terlahir daripada rahim seorang ibu, anak itu suci bagaikan kertas kosong, bagaikan kertas putih yang kosong. Tergantung bak ureueng chik jih peue nyang akan diwarnai kertas nyan. Warna hitam, hitam jeuet jih. Warna putéh, putéh jeuet jih. Warna coklat, coklat jeuet jih. Warna merah, merah jeuet jih. Aneuk inong nyoe keuh tanggong jaweueb besar. Nyoe amanah dari Allah. Jadi ketika salah aneuk hana ibadat, hana paham akan agama, apakah terlepas ureueng chik dari dosa bunoe? Hana. Hana glah ureueng chik. Aneuk agam, an maté mantong tanggong jaweueb ureueng chik. Beda ngon aneuk inong. Aneuk inong setelah jih diakad oleh ureueng agam, maka terlepaslah semua tanggong jaweueb bak ureueng chik. Ipeutiek tanggong jaweueb nyan mandum ateueh lakoe. Aneuk agam, baik ka meukawen atau hana meukawen, nyan an maté tanggong jaweueb lakoe. Oh, tanggong jaweueb ureueng chik. Oh, meusti keunan ureueng tuha nyang meunoe. Hai, bukan hana peugah aneuk bèk lagèe nyan. Hai, peue kupeugah ka rayeuk jih, pike keudroe. Salah. Man pané éh cit keuwajiban tanyoe mendidik anak. Sampai jih rasyid, maka terlepaslah keuwajiban tanyoe. Oh ka rasyid, ipeubuet han ipeubuet, nyan baru tanggong jaweueb keudroe jih. Ya. Pakriban rasyid, paham akan agama. Ituri toh Allah, ituri toh Rasul, ituri padum boh malaikat, padum droe malaikat, ituri padum droe Rasul, padum droe Nabi. Muphom dia cara beribadah, muphom jih cara solat. Mengerti dia soal agama, maka terlepaslah kewajiban tanyoe ureueng chik. Oh, han ipeubuet jih na desya tanyoe, hana. Ka lheueh keuwajiban tanyoe tapeurunoe, nyoe wajéb. Seumayang limong boh watèe, nyoe puasa sunat, nyoe puasa wajéb, nyoe seumayang sunat, nyoe seumayang wajéb, meunan-meunan contoh. Ka lheueh tapeurunoe dan ka paham, maka ka terlepas. Kalau hana tadidik jih sampai jih paham, maka hana glah tanyoe. An maté tanyoe mantong. Tanggong jaweueb. Ya, mantong geuhisab. Nyan dum keuwajiban. Nyan amanah nyang geubri lé Allah keu geutanyoe. Nyan amanah besar. Jiôh iplueng. Iklan lah. Ka paham, ah? Ka. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baik perangai itu, yaitu menghancurkan akan kesalahan, yakni segala kejahatan, seperti menghancurkan matahari akan air yang beku. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula yang terlebih berat sesuatu yang ditaruhkan di dalam timbangan pada hari kiamat itu, yaitu perangai yang baik, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue kheun lé Nabi, bermula yang terlebih berat, yang paling berat. Peue nyang paleng brat? Sesuatu nyang dipeuduek di dalam timbangan singoh, yaumil mizan singoh, watée mizan uroe kiamah singoh. Peue nyan? Nyan adalah akai nyang göt. Nyang geukheun lé Nabi. Nyan Nabi peugah. Nyan paleng brat singoh. Óh watée geupeuduek lam timbangan, akai göt nyoe, nyoe nyang paleng brat. Nyang paleng rayeuk. Karena bak akai göt nyan dum peue lahé, dum peue lahé akai göt. Cerita bunoe bak mendidik anak, akai göt. Bak menjaga takzim tanyoe keu ureueng chik, akai göt. Bak menjaga hati bék roh takheun keu gob bunoe, bék roh meudosa manusia, akai göt. Perangai nyang göt. Maka brat dan rayeuk óh watée geupeuduek singoh di mizan watée uroe kiamah nyang geukheun lé Rasulullah. Bék ragu, hana dusta Rasulullah. Jangan ragu akan sabda Nabi. Ha, ka geujaga lisan Nabi oleh Allah. Nyan ban. Hana salah Rasulullah, ka maksum. Na teuingat mantong tuah maksum? Maksum nyoe dari pabrik kon jih dipeugöt beuntuk stainless. Dari pabrik kon ka dipoles. Jadi bawaan pabrik. Hana peureulée tajaga lé. Nyang meunan. Nyoe cit ka geujaga langsong lé Allah. Nyan maksum. Jadi hana masalah lidah Rasulullah. Han salah bahasa Rasulullah. Ma peue bahasa mantong? Karena hadis itu perkataan Nabi, perbuatan Nabi, dan ikrar Nabi. Mafhum jih pakriban? Nabi melihat sesuatu, tapi hana geupeugah nyan salah. Maka nyan hadis. Diam Nabi hadis. Duduknya Nabi hadis. Nyoe peugah haba cit beda tanyong lé. Buet Nabi mandum. Hai duek, diam nyan kon perbuatan. Perkataan, perbuatan dan ikrar. Mengiyakan. Lagée contoh sahabat watée geupajoh dab. Dab apa kok beu? Jih meu'en di padang pasir jih warna kuneng lagée meuwoe jih. Ha, ngon tanyoe kheun kok beu. Pajoh lé sahabat. Nabi melihatnya, tapi Nabi tidak mengatakan itu haram. Jeuet keu hadis. Berarti as-sukutu ala ridha. Diam itu menyatakan iya. Setuju, berarti Nabi mengiyakan bahwa pajoh dab nyan boleh. Maka jadilah hadis. Nya. Lagée nyan. Nyan troh keunan hadis. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya yang terlebih kasih daripada kamu kepada aku dan yang terlebih hampir kamu daripada aku tempat kedudukan pada hari kiamat, yaitu seorang yang terlebih baik perangainya daripada kamu, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan geukheun lé Allah. Peureulée beutôi droe ngon Rasulullah. Peureulée meurumpok droe teungoh ngon Rasulullah di yaumil qiyamah. Peureulée beusajan Rasulullah bagi akai. Nyan geukheun lé Nabi. Peureulée beugaweueh lé Rasulullah di yaumil qiyamah. Peugok akai. Ha, mat. Karena geupeugah lé Nabi, lé Rasulullah, terlebih kasih. Kuweueh that lôn keu ureuëng-ureuëng. Oh, ka deuh. Terlebih kasih daripada kamu kepada aku, dan terlebih hampir kamu daripada aku tempat kedudukan pada hari kiamat, yaitu seorang yang terlebih baik perangainya daripada kamu. Kuweueh that lôn keu ureuëng-ureuëng nyang gét akai. Pasti akan sajan lôn teungoh di yaumil qiyamah. Kheun Rasulullah. Soe ureuëng nyang han meuheuet beugaweueh lé Rasulullah bak yaumil qiyamah. Karena di yaumil qiyamah teungoh watée uroe pembalasan, hana sidroe nabi, hana sidroe manusia nyang bisa memberi syafaat selain Rasulullah. Jak bak Nabi Adam, ho, bék bak lôn. Hana geujok mandat lôn lé Allah untuk memberi syafaat kepada yang lain. Hanya Rasulullah, hanya Nabi geutanyoe nyang geujok kelebihan oleh Allah yang bisa memberi syafaat kepada umatnya. Maka sungguh bahagia geutanyoe umat bak akhé jameun nyoe menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Nabi Adam. Bacut. Ulama jeuet bi syafaat cit. Ayo. Nah. Mana? Hantom lôn deungoe lôn meubri syafaat di yaumil qiyamah selain Rasulullah. Mandum Nabi Adam tidak bisa memberi syafaat. Berarti hana. Hana. Tidak payah, dia orang hana. Hana, selain Rasulullah, tidak ada yang bisa memberi syafaat di yaumil qiyamah. Apa makna syafaat? Sabab na lagi tak buat. Ha? Cuma kau mumpok dak, kau mumpok mungkin lah. Mungkin bukan syafaat, bukan syafaat mungkin. Mungkin laén bab lom. Laén permasalahan. Kalau mafhum syafaat nyang geubri oleh Rasulullah, peue syafaat nyang geubri lé Rasulullah? Peue mafhum syafaat? Peu kheueh keu ureuëng-ureuëng umat Rasulullah nyang hana pernah melakukan ibadah, hana pernah sembahyang, hana pernah puasa, apakah meuteumé syafaat? Kon meunan mafhum meurumpok syafaat. Meurumpok syafaat nyoe geutempé lé Rasulullah. Nyang ka kureueng bacut geutiek rida Rasulullah. Ka brat. Blaih göt. Nyoe umpama tapaham lé tanyoe taboh timbangan. Ka bak wie nyoe. Ka bak wie. Ataupun imbang, taho han, geutiek lah rida Rasulullah, geutempé, geutamah. Man meunyoe dasar hana kiban keuneuk jok syafaat. Dasar kon dan taseumayang Rasulullah hana ladui. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droen. Lé kalon catatan. Oh, hana nan ka, geutée. Kon meunan umpama jih. Meunyoe uroe kiamat singoh watée hari pembalasan ka geutulak oleh Nabi Muhammad, hana peue jak di laén. Kalau hana geuakui umat gobnyan, hana tuho plueng nyan. Nah, maka jih bék ré-ré peurayeuk uroe lahé Nabi. Bék ré-ré meuseulaweuet keu Nabi. Ya. Bék ah tadeungoe Wahabi peugah hanjeuet meuseulaweuet. Bid'ah, bid'ah ma keu bid'ah. Bid'ah. Hanjeuet kheun Saidina keu Nabi. Lagi tahu na ureueng. Ah, karena geupeugah lé Nabi. Kiban pih, hadis ka tuwoe lôn, "Jangan mensaidinakan aku dalam sembahyang," kheun Nabi. Peue muphom? Geupahami oleh para sahabat, "Awai hana lôn na imum kadang laju ka seumayang. Bék hana lôn hana jamaah." Meunan muphom. Ibadah Wahabi buduan, bék kheun keu Nabi Saidina. Hanjeuet kheun Nabi keu Saidina, makna Saidina penghulu. Ho Muhammad manda, na adab. Tanyoe ngon yah. Yah tanyoe Ismail. Ayah. Tatawök tanyoe, "Ayah, hai bèk kahu kèe, Yah. Ismail ka tawök kèe." Mungkin. Eh, mai, mungkin yah nyan. Na adab aneuk nyan. Ka geupeugah lé yah, "Bèk katawök kèe, Yah. Imae katawök." Mungkin tatawök yah tanyoe, Mae. Toh na yah meuteue. Imran mungkin utawa Imran. Ha mungkin. Ha mungkin. Meugok hu beungèh. Meugok hu, ih, Imae. Mangat paleuet dah peuduek. Kau na. Watèe geupeugah lé Nabi han geubri hu Saidina, nyang daleh pih kon nyan muphom Nabi. Nyan, peugah awaknyan hanjeuet hu Saidina keu Rasulullah. Watèe tameuseulaweuet Allah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beulagèe nyan. Meunyoe tanyoe kheun sallallahu ala sayyidina Muhammad, bid'ah, bid'ah, finnar, finnar, finnar. Ma, finnar, tak maka cak taji. Kok meunan? Ha, nyang salah. Jangan memvonis orang sesat kalau kita tidak tahu dalil. Hana tateupeue dalil bukan lam artian hana dalil. Ha, tu umpama lôn kheun uma, nyoe ban Beni uroe nyoe hana seumayang. Pat bukti? Heh? Pat duek? Jeuet lôn kheun lagèe nyan. Kalon hana lôn kalon. Hana lôn teupeue sagai gobnyan na geuseumayang ngon han. Lôn vonis laju hana geuseumayang, murit bunoe. Lôn vonis laju salah meuhan lôn. Salah jih ubat lah lôn. Keucuali dari murit bunoe sajan. Keudali jih dari murit, goh murit bunoe sajan, an ibang insya, an ka lheueh seumayang insya, sajan tanyoe, ka tateupeue na seumayang ngon hana. Jeuet tapeugah. Cit teuh seumayang murit bunoe. Dari goh murit an lheueh insya ngon lôn jih bunoe. Jeuet tapeugah na dalil. Inyoe gobnyan taboh rot, lôn taboh rot, kiban aneuk peugah hana. Kon beda hana tateupeue ngon hana, kon beda. Awak nyang meunan. Hanjeuet khanuri Maulid. Peue makna Maulid? Maulid keulahiran Rasulullah. Peurayeuk Maulid, peurayeuk uroe lahé Nabi. Salahkah tapeurayeuk tanyoe seunang deungon lahirnya Baginda Rasulullah? Salahkah tanyoe bahagia deungon keulahiran Nabi? Salah. Hana salah, mana salah? Seunang tanyoe lahé panghulu tanyoe, panghulée tanyoe. Watée lahé aneuk, seunang tanyoe deungon seubab nan ka lahé, nyoe lahé aneuk tanyoe, dum aneuk, lahé aneuk, bak uroe lahé aneuk nyan, tameuseudeukah tanyoe. Syukur, alhamdulillah aneuk lôn ka 2 thon dari phon lahé, uroe nyoe uroe lahé jih. Uroe lôn bahagia uroe nyoe. Tanggai nyoe tanggai keubahagiaan lôn. Uroe lahé aneuk lôn. Lôn syukur keupada Allah karena ka geubri nikmat oleh Allah keu lôn. Maka tanda syukur lôn keu Allah, lôn beuseudeukah. Lôn seumbahyang hajat. Lôn seumbahyang sunat. Kon meunan salah-salah saboh cuntoh jih. Peu kheueh nyang salah? Hana. Hana salah. Toh bak awaknyan ka bid'ah. Anti that keu Maulud. Lé peue nyang ka ibenci habéh keu ureuëng nyang peubuet Maulud, ibenci habéh. Nyang hana ikheun cit meukafé geutanyoe nyang ureuëng merayakan Maulid. Nah, hana, meukeue hantom tadeungoe, meulikot hom. Kok jih meukeue hantom tadeungoe ikheun keu ureuëng nyang merayakan Maulid kafir, meunyoe sesat jih bèk tadayang lé. Peue alasan awaknyan peugah Maulid nyoe bid'ah? Maulid nyoe hana masa Rasulullah. Rasulullah tidak pernah merayakan Maulid. Sahabat tidak pernah merayakan Maulid. Peue peugah hana? Soe peugah tan? Dai teupeue dali. Hana teupeue dali, peugah teuk tan. Oh, tapeugah dali di tanyoe pane kon palsu nyan. Nyan mé sambông. Bak kon hana stempel Albani na. Tapi meunyoe ka na stempel Albani, ka sah. Adak palsu asli. Nah, nyan tu. Hadis jelas sahih. Riwayat Bukhari Muslim. Kon cit, palsu cit. Jeuet keu buet na. Oh, Ka meunan-meunan nampak tayue kejar ibu deh. Ha? Ka meunan? Ka jeuet kejar ibu deh. Nyan ban. Nyoe ka toh bak terminal. Jeuem pi kapah singoh siplôh. Kesimpulan beuet malam nyoe, cara-cara yang pertama untuk memudahkan tapeugleh até, tapeutrang até, dengan cara ataupun langkah yang pertama, bék le that makan, bék le that minum, dan bék teuga éh. Nyan. Dan geupeugah lé Rasulullah, ureuëng-ureuëng nyang gét akai beusama gobnyan singoh di Yaumil Qiyamah. Dan ureuëng-ureuëng nyang gét akai, ureuëng nyang geuweueh lé Rasulullah di Yaumil Qiyamah. Nyan keusimpulan, paneuk. Meupeugah panyang, bak panyang lakée Wahabi nyoe. Itu kitab ya. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.